Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir. Foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surhí. Uttor Arkanot insáni modotor rasta kúli dibolla 14wán dece mili niyolaiyé boyannama. Arkanot Rohingya ókkolor uore zulúm solodde hín oboddac ói Islami Andolon Bangladecor horotal. Aung San Suu Kyi re Arkanot zai hálot saibálla hoiyé UN e. Rohingyar dháke tíaibálla aros goijjé fura duniyar Muslim elómdar ókkolé. Rohingyar mosola hál nogoillé IS e théng gola dibar emkan asé hoiyé Malaysiar military chief e. Karen maiyafuainde hámdordi deháiye Rohingyar maiyafuain bolotkaror cíkar boinné dé hítaralla. Bidecór hóboror surhí. 30 zon maincóre zindigittú mahárum gorí diyé Naijeriyat húdkúci goróiyaye. Ghanar búthot zitté muhálef parti. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Gelde ancto háfta lóti Uttor Arkanot insáni hálot ódor baáre hóraf óiye dé híanolla Bormar fúañijja hísafe Rengunot asé dé baáror embessidor ókkolé Arkanor insáni hálotoré muúntu rakí murhai perecani zahér goijjé. Ancto háftar bútore 40 házaror uore Rohingya ókkol begór gorí félaiyé, zeçé gura fuain, maiyafuain adde burá manúic ókkol hána, dabai adde tága loi bicí duk fadde híanoré suk bon gorí norakí modot foóñsaibolla rasta kúli dibolla Rengunot asé dé 14wán decór embessidor ókkol mili esthetment niyolaiyé. Boyannoma niyolaiyé dé dec híin óiye dé Austria, Belgium, Canada, Denmark, Finland, France, Greece, Ireland, Netherlands, Poland, Spain, Sweden, Turki adde America. Híyar baade yó Arkanor oinno mamala ókkolor babote Bormar hókumot loi lattát mocora gorát táibo buli yó boyannoma híanot leikké. Arkanor Rohingya ókkolor uore Bormar zalem militari ókkole oziranit zulúm gorá roiyé dé híin Rohingya ókkole bordac gorí nofarí baade oinno koume foijjonto bordac gorí nofarér. Dec bidecór torfóttu Bormar hókumotoré bisarot tulíbar dabi loi Islami Andolon Bangladece gelde hailla háit sairgán desthikot ekku fúañti horotal goijjé. Zeçé ogona maincór dhól foronor zoriya garir eksidenot 20 zon foijjonto manúic zohóm faiyé. Islami Andolon Bangladec tonzim híbiye entezam gorí gelde 5 tarikót Dhahat asé dé Bormar embesire gíri rakí Rohingya ókkolore zulúm gorédde híin adde maiyafuaindóre militari ókkole burai gorédde híin bon goríbar dabi loi abas tuillíl. Arkanor Rohingya ókkolor uore zulúm ottisar adde burai gorá bon nogorédde híanolla aiyédde 18 tarik roibar din biínna 9 baze Cormonai Firor Matahátit demonstration uggúa Bangladecór razdháni Dhahattú 500 kilomitar añçi Bormar bodhar Teknaf foijjonto lakór uore manúic muúmikká zaibar asé bóli Islami Andolon Bangladec tonzim mozin zana giyé. Bormar zalem hókumotor fous ókkole Arkanot asé dé Ruáingga ókkolor uore hondilla gorí zulúm gorédde híyan Aung San Suu Kyi re nize baze Arkanot zai saibólla UN e hoiyé. Átiyar wala hókumot uggúaye aam maincóre monzokká maredde híin tíyagaráito hoónnan foijjonto cántir uore Nobel boccíc faiyé dé Aung San Suu Kyi ye nohoi nizam mari roiyé. Ziyánor zoriya Aung San Suu Kyi ye hon hamolla Nobel boccíc faiyé dé híyan fura duniyaiye sual foida gorér. Arkanot Ruáingga koum fúrai féladde híin bon goríbolla tók de Aung San Suu Kyi ye ham goríbou, aró decór baáre zai Arkanot koum fúrai féladde híinor hotá loi mozat gorédde dahá zar. Arkanot Bormar hókumotor zulúmor cíkar boni roiyé dé Ruáingga ókkolor dháke tíyaibolla gelda hailla cúkkurbare jumar nuwas fori baade Katarot asé dé International Union of Muslim Scholars, IUMS e fura duniyair musolman ókkolore aros goijjé. Ruáingga ókkolor hélaf boddacor baáre zulúm gorédde foijjonto muslim duniyai adde dec bidecór somaj ókkole nizam mari táikke dé híyanolla IUMS e tonkid goijjé. Híyar baade Bormar uore siyasi pabondi lagaibólla Arob dec adde muslim hókumot ókkolore aros goijjé. Arkanor Ruáinggar mosálaré hókumote sáñt di hál nogorédde óile ISIS e moukattú nazayez faida tulibar emkan asé buli Malaysiar military chief General Tan Sri Zulkifli Muhammad Zine Bormare húciyari di hoiyé. General Zulkifliye General Min Aung Hlaing loi dola óiye dé ottót ISIS e nizor ejenda fura goríbolla Tokiyot sára óiye dé Ruáinggare adát di nuwa zaga abad goríbou dé híyanor dhoóñr asé dé híyano húciyar gorí diyé. Kering maiyafuaindor tonzim KWO ye militarir átot bolotkarir cíkar bonedde Ruáingga maiyafuaindor uore hámdorodi ar afsús zahér goijjé. Bormar militariye rep goráre hátiyar hísafe estemal gorédde híyanor uore muzammot goijjé. 200 háñsaháñsi bolotkarir mamala Arkanot hoek dinor bútore faa giyé dé híyanoré yó naforot goijjé. Ruáinggar maiyafuain ókkolore Bormar militariye bolotkari gorédde híyan bon goríbar abas tulí gelde 5 taríkka KWO ye Arkanor hálotor uore boyannama niyolaiyé. Naijériyar Madagali cóoror duizon foróinna maiyafuainde húdkuci hámla gorí 30 zon maincóre mari félai aró 50 zonor uore zohóm diyé buli state media mozin zana giyé. Madagali elakare Naijériyar fous ókkole Boko Haramottú 2015ot wafes loi félail. Zeçé hom boyocór gura maiyafuain duizone nizoré nize gelda hailla fúñçai diyé. Afrikar Gánat elekcon soillé dé híbat muhálef parti zittó buli gelda hailla búthor komiconor torfóttu elan goijjé. Agor president John Mahamare hárai di muhálef partir lidar Nana Akufo-Addo zitté dé híyano elan goijjé. NPP r 72 bosóijja lidaror gór giddi híbar sáñt dóiya ókkole kúci gorédde dahá zar. Cótkora 53.8% manúic bút dibolla niyóille buli búthor komiconor torfóttu hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.